cara restart chain atau setting chain oil tank, kita tekan select sama shift sampai berkedip chainnya. Kalau dapat langsung kita pencet select atau shift dulu sampai pas, kita langsung ke kilometer. Kita pencet lagi shiftnya, pencet lagi sampai tanda P yang saya tunjuk ini, langsung select sampai 6000, langsung kita pencet shift kalau pitbel atau setting pitbel, kalau enggak langsung kita shift langsung. Ini udah hilang ya.